Madami ang malilito or naliligaw papuntang Bolinao Falls. Sa videong ito, sabayan nyo ako papunta doon. Magsisimula tayo sa bayan ng Bani dahil wala ring karatula or signs dito if kakaliwa ka ba or kakanan if hindi mo gamit ang Google Maps or Waze. Maging dun sa papasok sa Barangay Samang ay wala na din karatula ang Bolinao Falls. Dun lang sa mismong bayan ng Bolinao ang meron dahil doon nagmumula ang mga tour guides. Madami din liko-liko at magkakahiwalay na daan sa looban ng Barangay Samang. Tara, samahan ko kayo para mas mabilis nyo ito mapupuntahan. Yo, what's up? Punta tayo ngayon ng Bolinao Falls. Bolinao Falls 1. Meron tayong bisitang kasamahan doon. Kamag-anak nung boss natin doon sa Victoriana's campsite. Actually, nauna na sila. Susunod na lang ako doon. Yeah, so, i-guide ko na rin kayo kung paano pumunta doon from the town of Bani. Okay, so, dito tayo sa town of Bani ngayon. Ayan o, Bani. So, pag kumaliwa ka dyan, papuntang Agno yan. So, pagkakanan ka, ito papunta Bolinao. Bolinao or Anda. Ayan. So, may papunta tayo ng ano. Kasi kami ang maraming naliligaw pag pupunta ng Bolinao Falls. Punta sila ng bayan ng Bolinao. Tapos pabalik sila ng, siguro maraming tour guide eh. Pabalik naman sila ngayon ng Samang. Kasi ang barangay Samang, sa pagkakala ko Bolinao. So, sa barangay Sampaloc. Malapit dito sa boundary. Malapit lang sa Ang ating palang dala ngayon ay ating bagong motor na si Bestie Gray, ang Click 160. Full tank, boss. Unleaded one. So yun, tapos na tayo magpagasolina. Napakatipid talaga nito si Bestie Gray. Ang ating Honda Click 160 na 2005, 2025. Yo, it's Alden TV. Let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Tara na, bumiyahe, let's break free. See, Alden TV, kaibigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate plan. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV, come connect with me. Yeah, the trees wave hello, feel that river flow. Nature's got the glow. Tara na, let's go. Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land. Living our best lives hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams from sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel bored. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV. Come connect with me. So much beauty around, take it all in. Let the worries fade out, let the journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar. Through the waves and the forests, we're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. See Alden TV, kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride, tara na bumiyahe. Our adventure's alive. In the heart of nature, that's where we thrive. We're meant to be. Nature calls. Ito, kasi, ano, kita mo, wala nang karatula eh. Kahit anong karatula, wala nang karatula. So, ito yung papasok ng So, ito yung papasok ng Barangay Samang, papuntang Bolinao Falls 1, 2, and 3. Dito lahat yun. So, kung mapapansin nyo, wala nang karatula ng to Bolinao Falls. Di ko alam kung anong kadahilanan kasi yung lahat ng mga tour guides ay manggagaling ng bayan ng Bolinao. So usually from Bolinao, Molino or Patar, may mga nag-o-offer doon na pupunta ng Bolinao Falls, may mga tour guide, may bayad yun. So yun ang nakikita kong dahilan, ha, kaya tinanggal nila yung signboard dito. Yo, yo, it's Alden TV. Let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Tara na bumiyahe, let's break free. Yo, and see Alden TV, kaibigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV, come connect with me. Yeah, the trees wave hello. Feel that river flow. Nature's got the glow. Tara na, let's go. Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land, living our best lives, hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV, come connect with me. So much beauty around, take it all in. the journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar. Through the waves and the forests, we're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. Si Alden TV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride. Tara na bumiyahe. Our adventure's alive. In the heart of nature, that's where we thrive. Yo, yo, it's Alden TV. Let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Tara na bumiyahe, let's break free. Yo, and si Alden TV kaibigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate. Let's fly with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? Si Alden TV, come connect with me. Yeah, the trees wave hello. Feel that river flow. Nature's got the glow. Tara na, let's go. Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land, living our best lives, hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? Si Alden TV, come connect with me. So much beauty around, take it all in. Let the worries fade out, let the journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar. Through the waves and the forests, we're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. Si Alden TV kaibigan, always by your side. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Let's ride. Tara na bumiyahe. Our adventure's alive. In the heart of nature, that's where we thrive. Para sa akin, ha, kung maliligo ka lang at may kasama ka mga bata, mas maganda yung Falls 2. Ito yun, oh, papuntang Falls 2 yan. 2A. Ay, punta tayo ng Falls 1. Ito, papakita ko sa inyo. Ito yung dating parking area. Pero magmula nung nabili na siya, hindi na, wala na nagpupunta diyan. Kasi nabili na siya na private na. Pero meron iba naliligaw, diyan nagpa-park. Ito nga, pwede ka na maligo. Ayan, may mga naliligo na rito, oh. Oh. Oh, solid. Pwede na diyan. Libre. Lakas ng agos sa tubig, eh. So, dito yung Falls 1, 2, and 3. Yan. Hindi ko alam kung nandito sila, baka nandun sila sa 2A. Pero nabanggit kasi kahapon ni Jimmy, yung bisita na, yung bakasyonista pala, yung bisita. Taga-roon talaga siya. Nabanggit niya kasi na, ano, hanggang dito yung, ano, dito sila. Yung carnival. Wala, wala sila dito. Wala naman sila dito. Dali lang ako pa. Carnival din talaga ang sasakyan. Yung carnival. Wala dito. Nasa 2A sila. Punta tayong 2A. Anyway, ito yung Bolinao Falls 1. So sana i-guide ko kayo, hindi kayo magkaligaw-ligaw. Wala yung kanilang sasakyan. Kia Carnival yun eh. So malamang nasa 2A sila. Wala yung kanilang sasakyan. Malamang nandun sa kabila. Sa kabila. So yun ang Bolinao Falls 1. Pag kumanan ka dyan, lalabas din dyan ang patar. Baka nasa 1 sila. Yun. Ayun, oh. Welcome to Bolinao Falls, di ba? Parang ito, pinaka-public, yun, Bolinao Falls. Ayun, oh. Bolinao Falls. Pwede na siyang public. Dito pa lang pwede ka nang maligo eh. Kailangan lakas ng agos, oh. Nakakatakot, malakas ang agos. Ayun, oh, lakas ng agos. Malinis yan. Oh, lakas ng agos, oh. Oh. Ito yung dating parking area ng Bolinao Falls 1. Kaso wala nang ano, wala nang nagpa-park dyan. Maputik pa to. Nasa 2A siguro sila, tignan sa 2A. So dito yung 2A. Medyo rough road dito. Kasi pa napapasemento. Ingat lang kayo dito. Dati nga dala naming van dito, ano. Nabalaho ko. Minsan may time na ang tag-ulan. May portion dito na nakakadala. Ayos pa yung gulo. Dito lang kasi may lalakarin kang malayo. Baka naman umuwi na yung kausap mo, baka diyan tanghalian din sila dito. Kasi alam ko, wala silang pagkain. So, kita mo, rough road dito. Yung papuntang Bolinao Falls 2A. Pero mas maganda rito paliguan. Lalo pag kayo kasama ng mga bata. Tsaka mas mura dito yata ang entrance. Naalala ko noon, ano eh, 30 pesos lang ang entrance dun eh. Dun mismo sa falls. Wala rin sila dito. Saan sila? Oh, naggiba yung bahay ng ano, oh, kaibigan ko. Saan sila? Wala rin dito eh. Ay, andun. Iya. Tada igid ti ko ata, kandok na kita ni. Para to ni. Wen. Ang mabalin ti motor di baba? Ha? Ang mabalin ti motor di baba? Ang akayat ti motor? Kaya tayo gamit ti pagdan. Uy. Sige, tako. Igid na. Yung sasakyan nila. Yeah. So, ito yung Bolinao Falls 2A. Problema sa upuan to. Hirap talaga isara. Diretso ak diayen ya. Madamdaman ton ti bayad ti parking. Ay, nagbayad dan? Bisitak da kita. Taga Takmalan ba ni? Ay, wen. Sige. Ta, kua, damdaman to garudan. Mano tinda ti diayen ya? 30 latta. Ang nagbaliw. Ay, sige, thank you. So, ito, ang Bolinao Falls 2A. May konting hiking. Ayan, hindi ko na kayo ika-cut para, ano, makita nyo yung hiking. Dito nila napiling pumunta. Lakas ng agos ngayon, oh. Tag-ulan kasi. Yun, oh, hanggang dito may tubig, oh. Masarap paliguan dyan. Dito meron din tinatalunan dito, mababa lang, mga wala pang 10 feet. Solid na rin. Wala rin yung nagtitinda ng buko. So, ano. So, ito yung sitwasyon sa Bolinao 2A. May lalakarin kayong konti, tsaka yung papasok, merong rough road. So, pagtsatsagaan nyo lang. Kung gusto nyo ganito, may konting trekking, hiking. So, dito kayo. Tsaka masarap, maganda maligo rito, parang swimming pool. Maraming layers. Sumisigaw-sigaw, baka si boss yun sumisigaw-sigaw. Sumama silang lahat. Sumama silang lahat. So, ano. Ayan, daming nabago dito. May tatawirin ka ng parang ilog. Mamaya pagpabalik, mahirap dyan. Ayan o, kung saan-saan na umigsit yung tubig eh. Yan, entrance. Before you enter, nasaan na si Pare Koy? Kuya! Ya, kumusta? Kadlok dagita ni. Dagi man naduda. Tayo, dagita ni bagat, ay. Dagita bagat sin kadlok dagita. May samlang garad daw, de. 30 pesos lang. Kumusta nga, eh? Bawal kami agpadigos. So, nagpadala, naka-standby. Ay, gas jay? Pay pigsa ti kwa? Pigsa ti da, no? Ay. Kaibigan natin 'to, dito sa natin nakatira. Ang may-ari nito ay Celeste. Ano tinarbay di nagkua? Na-wash out ni. Wash out na amin niya. Sayang niya. Ano yun, di kayod to yun, no? Pa. Magarod? Di kayod to, inabuan. Pati di balay-balay di parkingan, awanen? Barang ano, da, mahal aming road. Nagperdyan kami sa halos 150K. Okay. Total, ano, damage ni. Pagkikinan da ngay, tatangay. Oh, da, ano, kwa? Da, Madam Oteng. Wan. Oh, ano na, da Manila, nagkatulog. Ah. Ito ngarud. Ito ngarud, bossing. Wait lang. Yan, nagan, nalipatak nagan mo? Edsel. Nya, Edsel nya. Edsel. Sige. Yun, so, tuloy-tuloy pa rin. Marami silang, ano, nalugi raw sila dito. Sa Ilocano kami. Ang lakas ng agos, hirap paliguan. Yan na sila, oh. Pero nakaligo na sila dun siguro sa banda ron. Lakas ng agos, eh. Tignan natin. Dito tayo ngayon sa Bolinao Falls 2A. Bagamat napakaganda ng paligid, pero bawal maligo. Merong, ano, ang tourism na bawal maligo. Kasi sobrang lakas ng agos. At sumusunod din lang naman yung, ano, sumusunod din lang naman ang, yan ang bati natin si Edsel. Sumusunod din lang naman ang mga resort dito. Kasi mamumultahan sila o pwede pa silang ma-revoke. Kasi may mga pagkakataon na may namatay na raw dito. Kaya, ano, bawal. Yeah, let's go. Tara na, let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth, a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls, nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah. Sabay ang sinilangan, we'll make memories. memories hand in hand. With every step, our spirits free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream. Let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So tara na, let's sail the seas, through green valleys, dancing with the breeze. Join Alden TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines bright. So, ayan, viewing lang tayo ngayon. May mga nag-check-in naman. Kaso, ano, ayan, oh, ang ganda. Oh, di ba? Kala mo Niagara Falls, eh, na pinaliit. Oh. Ayan, may mga tao dun, oh. Sayang, bawal maligo, eh. Ang lakas nitong ulan na 'to, yun, oh. Parang may bagyo. Wala namang ano. Ang lakas, oh. Thanks for watching. Please subscribe, like, and share.